I'm Wilfred Mweresa, and I'm once again very grateful to Mr. Arama for this kind of a support he has shown me and my family. I thank you very much, and I really much appreciate your financial support and care. Mheshimiwa has really taken responsibilities of our whole family. He has stepped in as a father and also like a mother. He has took us to school, me and my brothers, and now we are studying, which is a very good thing. As to me, I'm very grateful. And these iron sheets are going to help us very much in terms of roofing in our home. And actually, I'm very, again, thankful, because this is like a miracle to me. We had no house, and I'm seeing hopes of having a new homestead. And I thank you again, Mr. Arama. Francis Bishop Karoli, na ni kiongozi katika kanisa la Rivers of Joy. Bila tulisema ya kwamba ile mwanzo Mheshimiwa Arama alifanya kuchukua watoto masule, na pia akaahidi ya kwamba atalete misumari na mabati. Bado tunasema asante, tumepokea leo. Ekerenyo kusamu Nyangaresi mwaka nyangwara na arachandikire sana obokongu bw'enyomba yantwirire nga kentambe naende nakire ngambia mono so Mheshimiwa Samuel Arama mbia mono asoko nkonya kwao nani yasago sesenie isibyaro andi birano onkorwa ekenyoroke kya Kenani location ya Matongo, location Bokeira, County Nyamira. Naende yawere egesia kenene Mheshimiwa Samuel Arama agendete gukonya abantu baito bona iga naende ko represent sublocation ya Matongo sublocation within Bokeira location Nyamira North sub county, naende omugaka naroro kwa Nyangaresi ore kenyoro ya Kenani obeiro bwato bokongu engaki entambe igoro ye nyomba gotwerwa, lakini ekero ebirero bya ikereto Mheshimiwa Arama na erwete amabati 25 na atwaretire gaiga ne mechumari kilo 8 agakirwe nyomba embura yatwerira abane engaki entambe omugaka na eroyo tole nere gaiga obeiro gotware shide nyingi, lakini bono otebiri nyasaye tiga sesenie Mheshimiwa Arama sebyarwa na ndibira nororo Mheshimiwa na jengo kotebikwa niaba ya abantu baito ogendera gukonya abantu baito kiagera nyasaye namanyete naye nabagukwirira bia muno Mheshimiwa Arama so gukonya familia eko nyatwirire ngaki entambe. Siocha Arama ngaki mbia mono nyasaye tigane kumubiko ikiagera akonyire abana ba Enoku barentegwa mabati abana bumba rusetibuga iga bakarubo mugambi naende bakarubo mugambi bakairwe skuru na bakamenya time otogote bya Arama okoboko kurikoria sasa kuira ni maega enda again kingeto jirijiria enda again ndererabo okonya abande kuhitani aba aira nirimbu yamano na site gaba seseni nje Samuel yetanguru kwa Daniel Ongeri abana na abajukuru igonkoira neria musumbe Arama ngambu yamono asoko sigasirira abana aba bona gabana ngokwana yesukuru bagakare endo baretera mu bati n'ebimari kubagakire nyumba nengo motebinga tigagendere no moyo yabwate okonya na abandi bayishiru kuna abana abayiga.
Kenani Nyuma ogambia Boisanga 1 obwali location Ekerenyo division Nyamira County. Igoto wake Mheshimiwa Arama mbuyamono asengencho akonyire familia ya gusira Siocha na mwana we munene aroyo kuru kwa Jared lakini rero tumubagete nkano mbindi obakonyiro baira mabati ndo charia mabati 25 nemisumari yo kubeka mabati ayo kilo 8 igonto yo babwatie babeke nyumba babwati nyumba akena babwati nyumba naende narorira abana bagayena abarusia na bortia ntiaye aiga ande abana na abarusia na narorire mbale school alime Royal Metropolis. We want to thank him so much and to amuganiria maya aendere gusira abande bono ndu asema yatigira abanyakenyo roguna mwaigwa ndu asema yetuno kubasira tonyo balemete ebe nyombe yete nene yera tumeshukuru Kenani omwana oyo charedi ke maene tukoira ndio mwesimi gwitu Arama nga mbuya mono na ndi mbuya mono kyara ase enkabuneye taibonse bako bagokonya lakini ngencha akonyire twarorenga na gwata mabira sabana bane Kenani omba mwa abana aba airete skuru tiga naenda agendere gutwara moyo buno yo akiato konya ase nkeyeri tangani arigereri nabago no mwana monene royo asomuchio ina mamu mwabo ntuma etiga atige tuna omuntu ndakunywa mwasenga twanyomera netiguwaiga era agasoka akagenda yakaro mwaka yo kurukusiocha tai muntu moserati achiete yani ararete mukwango karaso ni je kurukunyamira no tumen sako abana nyorta abana bali ba tikiruga apu separately nkabarusi ororo nkababeka mwane nka igwa Mheshimiwa Arama ngokonyare ekarona nakwana no Mheshimiwa Arama agateke step abana bwa akababugoria akabakorera shopping mbabwate no ni chianga tukagura uniform tukagura ebitabu chibagi chisanduki tukabaira ari royo no bale skuru agakana omwaka omugima abana no bale royo nabono mambi bago chaftamu abana bale comfortable bakagura ndagera bakaria haki Mheshimiwa Arama ninakushukuru endelea na huu moyo wa kusaidia leader mzuri ni ule wa vitendo kama Mr. Arama. Tunakushukuru sana, Mungu akusaidie na kubariki sana. Na karotu abwatetia abana naenda kubarara feasting. Ona Mheshimiwa Arama agataba bana bambali kuna gochakano anichi after atashughulikia kuna chakula pale atakula na kila mahitaji atawashughulikia. Watakuja mwisho wa mwaka wakifunga shule. Mheshimiwa Arama, shukrani. Asante.